Tapi isi tu shoot bola kayak tadi lai. Dia shoot bagus sih. Dia shoot bagus. Kiri. Tanpa pas par dia. Bagitu nanti Bapak HP jatuh. Ayo, kas putus. Dia tanggung jawab. Iyo. Kasih putus. Perempuan itu suka apa? Yang mana? Yang perempuan yang jaga gini, yang nonton yang dia tuh. Itu kakak. Kakak cuma datang di Bola gol tadi tuh. Aldo. Aldo dari mana? Lepas pitcher. Ada bakar-bakar taruh lampu, kita bagini lagi. Ada bakar taruh lampu. blok. Awas. Lewat sepatu kayak juga tuh. Dia nilai ya? Saya kelas 89 to? 87 to? Oh, saya kelas 89 berapa? Dua. Dong kelas 9 cuma satu. Oh, saya kelas berapa? Apa? Kamu ke saja. Tapi yang kemarin-kemarin pun sampai jam 11. Bola kamu kasih. Iya. Iya. Tuan. Tuan. Berapa? Tuan. Abang kasi bae-bae boleh, Abang? Gol kedua dari Dorte Potemkon Angkatan. Dia gol pertama indah lai. Jauh lai, indah. Waktu mau habis tuh. Kita main tenang saja, su menang itu. Menang, menang. Sorry, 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 sorry. Orang nih. Bisa. Panjang, panjang. Kali susah bola langsung bola bale. Kuat. Masih lewat itu. 17 ka, 17 ka. Bale, bale, bale. Biar, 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 biar. Telau itu anggap sama ya, waktu. Ya, batul sudah, cuma pelanggaran. Biar, biar. Kaget-kaget. Yang memang itu kaget. Aduh, mata nganyar. Wih, jadi. Keluar. Baik. Itu bagus. Dapat kartu tadi cuma satu kali tuh, tapi dalam.